Kita dalam lah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi salafuna salih wa ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa afina wa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimina wal muslimat. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharaini, amin. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai, para habaib, para syarifah, para zuriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sama-sama kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh dan salehah. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan masih diberikan Allah kesempatan hidup di alam dunia yang fana ini. Kemudian kita diberi hidayah, petunjuk oleh Allah, pertolongan, digerakkan hati kita oleh Allah sehingga kita bisa melangkahkan kaki kita menuju masjid kita ini dalam niat dan tujuan semata-mata menuntut ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan semua yang kita amalkan, yang kita kerjakan, mudah-mudahan semuanya diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menyenangkan hati junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganya, sahabat dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian marilah sama-sama kita untuk memperbaharui niat iktikaf kita di dalam ini masjid yang sering kita lupa. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku iktikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan selama kita di dalam ini masjid niat nuntut ilmu dan niat kebaikan lainnya, mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita, Allah hapus dosa-dosa kita, Allah ampuni kekurangan-kekurangan kita, kekhilafan kita, dosa orang tua kita, guru-guru kita, muslimin muslimat sabarataan, baik yang masih hidup atau yang sudah mendahului kita. Amin ya rabbal alamin. Menyambung pembacaan kita, kitab kita Mabadi Ilmu Tasawuf, yaitu bahagian kedua. Bahagian kedua ini membicarakan tentang maksiat zahir. Maksiat zahir ini adalah yaitu perbuatan dosa, perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dilakukan oleh anggota zahir, anggota batang tubuh kita yang di luar. Berjauh diri daripada pekerjaan maksiat zahir. Semalam telah disebutkan bahwa taqwallah yaitu mengamalkan agama itu ada dua bahagi. Pertama, mengerjakan perintah, yang kedua, meninggalkan larangan. Ini adalah arti daripada takwa. Mengerja yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meninggalkan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hendaklah tiap-tiap kita mempelajari dan mengetahui apa-apa yang diwajibkan agar dapat dikerjakan dan mengetahui barang yang dilarang. Nah, jadi kita disuruh untuk mempelajari, belajar apa-apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul supaya kita kerjakan, kita gawi. Dan disuruh jua kita mempelajari apa-apa yang dilarang oleh Allah dan Rasul agar kita kawa menjauhinya, menghindarkan diri daripadanya. Lebih lagi, maksiat atau dosa yang dilakukan itu yang menjadikan berdosa besar. Nah, ini bahaya. Seperti membunuh orang. Nah, ini membunuh orang berarti membunuh diri seseorang. Nah, ini hukumnya adalah dosa besar. Kemudian mencuri, mengambil hak orang lain tanpa sepengetahuannya. Nah, itu mencuri ngarannya. Maambil ampun orang tanpa sepengetahuan pemiliknya. Nah, ini adalah termasuk dosa besar. Bahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Rasulullah, manidda'a ma laisa lahu falaisa minna." Barang siapa yang mengambil yang bukan haknya, bukan miliknya, falaisa minna, maka orang itu, jar Rasulullah, tidak termasuk daripada golongan kami. Nah, artinya Rasulullah belepas. Nah, Rasulullah belepas daripada orang-orang yang mereka itu katuju mengambil, merampok milik orang lain. Kada diakui Rasulullah sebagai umat. Nah, ini bahayanya. Mana badosa besar, Rasulullah balapas. Nah, jadi kita bahati-hati banar ini. Jadi bilanya malihat ampun orang itu, ya kah, jangan kapingin, katuju. Ambil nang baik, ya, tinggal nang buruk. Sandal guru hilang. Atau sandal pian. Tapi bilanya di masjid, lah, bilanya di masjid nih, adabnya bila sandal pian itu hilang, baranai aja. Bilanya hilang, bulik aja. Kada usah dicarii, apalagi bapengumuman, nah itu jangan. Rasulullah melarang. Apabila ada kehilangan di masjid, diumumakan, jar Rasulullah, mudahan, doakan mudahan kada dapat. Mudahan hilang. Nah, itu. Nah, Isa, baisa kah? Baisa sambung. Haruslah. Nah, jadi adab kita bilanya hilang di masjid, di majelis, biar aja. Kada usah mencariinya. Dilihat jalan maandak tu kadada, ya kalo, kadada. Dan kita melihat ibarat ada jua, cuma warnanya lain, jangan dibawa. Kalau pina urang kehilangan jua. Jadi biar aja, kalaunya di masjid, kalaunya di majelis, kadada sandal, ya kalo lah, biar aja. Ikhlasakan aja, niatakan di hati, disodakohkan. Insya Allah balasannya hanyar. Nah, masalahnya pian pasti nukar. Nah, diikhlasakan aja. Apalagi nang hilang tu belubang tumit jua. Belubang tumit. Jadi bilanya sandal kita tu belelihat ai turun tu nah, dilihati. Ini nang bahaya ni kaya ini bai. Aasaan tulak sandal sapit ya kalo. Ih, di rumah ada beisi jua sandal tiger ya kalo. Asaan tiger tadi tulak. Kaya sandal urang. Nah. Nah, jadi bilanya kita ini kalau ai salah puruk, ya kalo lah, hancap-hancap bulikakan. Jangan bilanya rasa nyaman di batis, ya kalo, rasa nyaman, walaupun sama jua, cuma kalau pina tahanyar nang kita bawa pada ampun kita. Nah, itu tanpa disengaja pang lah. Mun disengaja itu beistilah ngarannya. Nah, jadi diniatakan ai bilanya hilang di masjid tu hilang sudah. Biar aja. Niatakan, dibariakan. Jangan didoakan nang kada baik. Itu akhlak pulang ya kalo. Mudahan nang membawa ni jar bangkak batisnya. Ma, itu kada sesuai itu, kada sesuai. Jadi kada boleh jua kita, dilarang, zalim hukumnya kita mendoaakan nang lebih, nang kada baik lawan orang. Sandal sapit 10.000 ya kalo, doanya kada kawa bajalan seminggu. Ya begitu. Sandal sapit 10.000, mudahan kada kawa bajalan seminggu jar, bangkak batisnya. Maka doa orang nang kana zalim ni hawa itu pang kalau dikabulakan Tuhan. Nah, jadi biar aja, jangan didoakan nang kada baik, diniatakan, disedekahkan. Nah, termasuk jua mengambil hak orang ini adalah seperti kita behutang kada bayar. Itu termasuk orang-orang nang behutang kada mau bayar, sedangkan jaka ibarat hartanya, duitnya ada haja, cuma kada mau babayar. Nah, maka orang itu termasuk orang nang disambat oleh Rasulullah, orang itu termasuk pencuri ngarannya, mengambil hak orang. Nah, itu hati-hati. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membebasakan kita, menjauhakan kita daripada talilit hutang. Amin ya rabbal alamin. Dan apabila kita ada behutang, beniat bayar, insya Allah ditunaiakan Tuhan, dibayariakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pas ada barangnya, hartanya, duitnya, kita bebayar, bayari lakasi, jangan kaina-kaina. Jangan kaina-kaina. Tadahulu iblis kena manggoda, Bu ai. Jar iblis, kena aja gin dulu, jar. Ih. Apalagi kita melihat jalan kita behutang nih, pina nyaman aja, Bib ai. Pina nyaman aja, pina hidup aja, pina behinak aja. Lalu kena, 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 kena. Nah, tapuntal tu kena. Tapuntal pulang. Lapas janji pulang. Nah, jadi jangan sampai apabila kita behutang itu, ya kah, jangan kada dibayari. Atau meminjam kada dibulikakan, itu sama tuh. Meminjam kada dibulikakan sampai nang ampunnya koler maambil. Nah, itu termasuk jua orang nang kada diakui Rasulullah. Rasulullah belepas daripada orang itu. Kada kuakui umat, jar Rasulullah, orang nang meminjam kada membulikakan ampun orang. Orang nang bahutang kada mau membayari, orang nang mengambil nang bukan haknya, Rasulullah kada mengakui umat. Nah, itu. Jadi mencuri, mencuntan bahasa kita, ya kalo lah, itu adalah dosa besar. Dan taubatnya, taubatnya nih, munnya orang itu handak taubat, ya kah, inya mesti datang ka wadah orang nang dia ambil hartanya. Itu syarat taubatnya. Didatangi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Apa habar pian?" "Alhamdulillah baik." "Apa habar?" jar tuan rumah. "Anu, ulun kemari handak minta rela lawan pian, minta maaf lawan pian, minta ridho lawan pian." "Kenapa?" "Mangga pian nang sarapunan malam ulun nutuinya." Nah, itu contoh. Nah, itu. Itu contoh. Atau misalnya ulun minta rela banar lawan pian. Minta rela banar lawan pian. Kenapa? Kendaraan pian semalam tu ulun mahantupnya. Nah. Atau misalnya ulun minta rela, minta ridho lawan pian. Mobil nang ulun merental lawan pian semalam tu nah, ulun mahantupnya. Itu taubat ngarannya. Syarat taubat mesti minta ampun, minta ridho lawan nang ampunnya. Bilanya kadada lagi, iya kah, nang ampunnya itu tadi nah kadada lagi, ahli warisnya cari, anaknya bilanya ada. Bilanya kadada jua nang ampun hartanya kadada, ahli warisnya kadada, kadada lagi, kada kawa mancarii. Urang kada tahu jua di mana badiam, umpama. Nang kaya apa caranya dihitung berapa nilai kita maambil ampun urang bahari itu, sodakohkan duitnya. Sodakohkan duitnya. Pahalanya gasan pulan bin pulan nang hartanya kuambil bahari. Nah, itu. Hanyar diterima Allah taubatnya. Nah, jadi berat banar pian maambil ampun urang nih. Mun nang sadikit kada apa-apa. Nang miliaran tu mah. Ngalih banar tu bulikakannya lah. Ih, maka kada berduit lagi. Mudah-mudahan Allah mamalihara kita daripada nang kada baik, nang kada bagus. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian termasuk dosa besar lagi jar sidin adalah nang digawi oleh anggota zahir, yaitu minum minuman keras. Mabuk. Walaupun yang diminumnya itu adalah banyunya itu teh. Zatnya tu nah teh. Zatnya itu Sprite. Zatnya minuman itu misalnya Fanta. Zat minumannya itu misalnya Pop Es. Tapi ujar inya, sorang handak mabuk dulu nah jar. Nah, itu jangan. Kada boleh. Jadi minuman nang halal jangan diazamkan, jangan diniatkan, jangan diucapkan minuman-minuman nang haram. Jadi haram. Jadi hati-hati banar, walau kopi. Iya, kada boleh itu, hati-hati. Nah, kalau kasih mabuk ya, kalau soalnya mabuk dulu jar nah. Itu kada boleh. Atau kaya Sprite tuh ya, kalau dikocok kaya itu nah, bebuih kalau. Nah, kisah kaya tenggeng ya kalau, nah, jerunjung-jerunjung, kisah mabuk. Walaupun nya kada mabuk, nang diminumnya Sprite, tatap itu hukumnya haram. Karena inya maucapakan itu. Nah, jadi hati-hati itu. Minum minuman keras atau sesuatu nang memabukkan, nang maulah urang tu mabuk. Makanya urang baroko itu ada haram hukumnya. Baroko tu haram hukumnya. Kanapa? Mamudaratkan lawan nang maisap. Imbah maisap sakali, haru kada bangun lagi, Bib ai. Itu haram. Kada boleh. Pusing maulah mabuk. Ya Allah, kada boleh. Kada boleh. Maulah inya mabuk ya kalo, kada sadar lagi. Nah, imbah taisap kaitu, handak jua manuruti urang ya kalo, imbah diisap taguk. Asap taguknya. Sakalinya kada bangun lagi urangnya, siup, pingsan. Nah, gara-gara itu, ya kalo, mamudaratakan lawan dirinya, itu haram hukumnya. Nah. Atau napa lagi ngarannya, manyabu. Tahulah. Apa lagi ngarannya? Nang tu apa? Lem kah? Apa ngarannya? Lempok. Lempok. Jar Habib Mustafa, lempok tu gasan malem anu ya kalo, malem kayu, malem kertas, lem sandal, ini dihirup ya kalo. Nah, itu haram jua itu, kada boleh. Berdosa besar jua. Nah, mesti kita tinggalkan itu. Lawan napa ngarannya, mabuk-mabukan, ya kah, maobat, macam itu tinggalkan, jangan. Kalau pina kita habis umur, mati kada sampat bataubat, nah, ini ngalih banar kena. Ngalih. Abdullah bin Mas'ud berkata, beliau ni adalah termasuk sahabat Rasulullah nang dicintai oleh Rasulullah. Ujar sidin, kalau orang nang meninggal, mati dalam keadaan mabuk, kada sampatnya taubat kepada Allah, kada sampat inya maakui kasalahannya, bataubat minta ampun lawan Allah, mati. Bilanya inya dikubur, jar sidin, kena inya pasti bilanya dihadapkan ka kiblat mukanya, ujar sidin, inya itu pasti bapaling pada kiblat. Kalau kada percaya, kata Abdullah bin Mas'ud, potong telingaku. Nah, itu. Jadi hati-hati banar itu. Bilanya orang meninggal dunia dalam keadaan mabuk nang kada sampat taubat lawan Allah, itu jar sidin dikuburakan kena mahadap kiblat kalo. Ujar sidin, wani sing bungkar kuburnya, orang tu pasti berpaling inya daripada kiblat. Kalau nya kada percaya, jar sidin, potong telingaku. Potong, jar sidin, telingaku potong. Pohon guluku potong. Nah, itu sumpahnya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara, menjaga generasi penerus kita, anak-anak kita, zuriat keturunan kita. Kita jaga anak-anak kita, pergaulannya. Apalagi anak-anak babinian, sudah rancak di mana-mana ulun sampaikan. Bilanya anak baisi anak babinian, lebih bahati-hati pian. Lebih dijaga. Kanapa? Baisi anak babinian itu adalah aib nang nyata. Hati-hati banar. Hati-hati banar. Kita jaga anak kita. Kalau anak babinian, jangan dibebaskan pergaulannya. Apalagi nang sudah haid, itu hati-hati banar. Sama lalakian jua, anak-anak kita nang lalakian nih, hati-hati jua. Kita jaga pergaulannya. Kita liati kawannya, jangan sampai kita menyesal di kemudian hari, menyesal tadudi kena. Karena banyak pengalaman-pengalaman nang ulun dapat tu lah, waktu ulun masih, apa ngarannya, membantu di KUA tu nah. Sampai wahini, Bib ai. Kadang-kadang jam 1, jam 11, kadang-kadang ditelepon. Nikah di tempat. Nah, nikah di tempat. Nang dinikahakan ni kadang-kadang ada nang balum jadi, ada nang sudah jadi. Lalu dinikahkan, imbah dinikahakan sabulan baanakan, kan hebat banar kalo. Sakti itu. Nah, itu ai, hati-hati banar. Anak kita, kita jaga. Lawan lalakian ni jua lah. Anak-anak kita lalakian ni, nah, mudahan soleh-soleh barataan. Jangan babarang coblos nyawa. Ih, mun sudah pemilihan hanyar coblos. Nang kada pemilihan coblos tarus, bah. Kaya apa? Aib, pokoknya aibnya ni bapanjang. Bapanjang. Amunnya lahir kena lalakian anaknya, anaknya lalakian. Nang kuitannya ini umpama baharta, sugih, baduit, ya kalo. Maka nang anak ini kada berhak waris. Kalau inya itu lahirnya itu lebih daripada 6 bulan. Kalau di bawah pada 6 bulan, misalnya sabulan, 2 bulan, batianan nikahakan, nah itu kada apa-apa itu. Masih berhak kena abahnya, kalaunya anaknya babinian, masih berhak abahnya tu mawalikan. Dan anaknya kalau lalakian, masih berhak harta orang tuanya, waris. Tapi bilanya nang lahir itu anaknya babinian, lahirnya misalnya waktu nikah itu sudah batianan 7 bulan, berarti 7, 8, 9, berarti 2 bulan 10 hari lahir. Berarti kalaunya anaknya itu babinian, abahnya tu kada boleh mawalikan, kada boleh, kada soh. Nah, nang khawatirnya ini nang ngaran aib lalu supan. Nah, ini ilmunya penting. Padahal aib itu tertutupi sebenarnya. Kalau ini terjadi, nang abahnya itu bapadah lawan KUA, "Pak Naib, ulun minta ridho lawan pian. Ulun kada berhak mawaliakan." Baduaan bapander. Anak ulun ini lahir, Pak Naib ai, di luar nikah. Ulun semalam kalajuan. Nah, bapadah aja. Kalajuan. Nah. Jadi semalam anak ulun ni lahir sudah batianan 7 bulan ulun hanyar nikah. Jadi pian aja, Pak Naib ai, nang berhak menikahakan, nang disebut dengan wali hakim. Wali hakim ngarannya. Nah. Jadi itu kada membongkar aib. Jadi langsung aja kena nang anak itu nah, nang anaknya itu bawakil kena lawan Pak Naib langsung. Nah, itu caranya. Jangan abahnya ini kada handak supan, kada handak tabongkar aib, lalu mengakui, "Ini anakku." Bahkan di keterangan nikah pun memang ngaran inya jua. Cuma waktu nikahnya ini jangan untuk menikahkan, mawaliakan, jangan. Kada soh kena. Bilanya sudah anaknya ini nikah, ini kada soh, berarti zina tarus tuh. Zina tarus. Nah, itu berkepanjangan. Jadi hati-hati banar. Kita jaga. Kenapa? Nah, karena ujar sidin itu adalah termasuk dosa nang besar jua. Kemudian termasuk dosa yang besar yaitu menipu. Bahasa kita tu napa ngarannya? Mambunguli. Manipu, mambunguli urang. Bilanya bajual madu tu lah, madu tu. Mun dasar madu tu puaian, dasar madu hutan bujuran nya kalo, padahakan aja. Nah, ini madu ni hanyar ulun dapat di hutan tadi, di kabun ulun sorang, atau mencari di hutan, nih hanyar, nah madunya nih. Berapa sebotol? Tangah 200.000. Asli lah, asli, asli, insya Allah asli. Munnya kada asli, bulikakan ja, bulikakan. Atau pian habisakan madunya, duitnya bulikakan. Apa, ulun bulikakan duitnya. Nah. Nya wahini madu banyak urang maulah itu, dicampurnya macam-macam, bejualan. Nya handak dapat duit lalu menipu. Ini madu asli lah, asli madu. Asli. Imbah tatiga hari seminggu, harau kaya gamuk jadinya. Apa, kada asli, kada asli. Itu menipu itu ngarannya. Dosa besar. Nah. Jadi bejualan, bedagang, hati-hati, ya Allah. Jangan sampai ada menipu lawan orang. Jujur-jujur aja. Ini limau, ini manis lah limau nih. Masam itu, nah kaitu aja. Mbah, kada apa-apa jua. Mun kada percaya pian rasai masam. Nah, tasarahnya ai handak nukari kah kada kah. Ini kada manis lah, manis. Sungai mana? Anu, limau mana? Limau Sungai Madang. Sakali menguyak ke rumah, hancur muha. Itu menipu jua itu, kada boleh. Nah, kayapa handak barokah ya kalo bejualan, bedagang, harta nang didapatakan tu kada halal. Ulihan menculasi orang, menipu orang. Nah, makanya penting banar urang nang bedagang, ya kalo bejualan, itu ilmunya dikaji. Supaya nang kita jual ini halal, hasilnya tetap halal. Itu, itu nang mendatangkan barokah. Nang utama banar napa lagi? Urang nang badagang, nang bajualan, ingatakan banar, pian nang bajualan itu nang maakad wajib menjual. Nah, kujual lah. Kujual lah seadanya. Cukup kaya itu. Artinya seadanya nang ditukar. Nang ditukar urang baakad, ya kalo. Jangan kada baakad. Sekecil apapun, nih anak-anak kita nih, kakanakan, nukar pentol, nukar es, jangan cucuk tarus. Cucuk tarus, nah, cucuk. Soalnya kada ingat. 10 kah, 15 kah tadi lah. Aku nih sambil bapander pang. 10, 15, 10, 15. Nah, tapi aku ada belajar di masjid semalam. Mun sembahyang tuh bilanya tiga kah ampat, tiga, ampat, ambil tiga. Itu kada kawa dipakai ke pentol itu. Kalau pentol tu 15, 15 jua ai, kada kawa 10. Munnya 10, lima bigi taambil pun urang. Itu kada boleh, haram. Jangan disamakan kaya rakaat sembahyang lah. Jangan. Kalau sembahyang tu kan ragu-ragu kita nih. Tiga kah, ampat kah sudah nih? Tiga, ampat. Ambil tiga. Jangan ambil ampat. Cuman ambil ampat, busiah kurang atau lebihan. Nah, jadi ambil nang kurang. Tiga kah, ampat, tiga, ampat, ambil tiga. Terakhir kena hanyar sujud sahwi, ya kalo, menyempurnakan. Seandainya lebih jua, kada papa. Seandainya kurang, alhamdulillah. Cuma terakhirnya dalam keragu-raguan itu disempurnakan sujud sahwi. Nah, cuman nang di belakang, nang di belakang kita makmum. Kalau kita yakin imam itu sudah tiga rakaat, makmum nih sudah yakin tiga rakaat, imamnya naik, kita jangan umpat naik, kada boleh. Jadi meumpati imam ni ada syarat-syaratnya jua, jangan umpati tarus. Ni kada umpati lima, umpati jua. Kada boleh. Jadi kalau kita sembahyang, nah ini penting. Kalau pian misalnya sembahyang di belakang, misalnya ulun jadi imam, padahal tiga rakaat sudah, tapi ulun ni naik, ragu ulun. Julun ni dua kah tiga kah hanyar nih. Ambil dua julun, bujur aja ulun ni kan ngambil dua, naik ulun nambah, padahal tiga sudah. Blank, kada ingat lagi, hilang. Jadi pian nang di belakang ini, belakang ni lah, kada kawa managur lagi tu, kada kawa managur. Bilanya sudah naik bebacaan apa macam, nah pian nang di belakang kada boleh maumpati. Kada boleh maumpati, bilanya maumpati pian batal. Banar kaya apa caranya? Mufarakah pian. Sahajaku mufarakah daripada imam. Baca ai lagi tasahud nah. Baca. Salam badahulu, salam badahulu kada apa. Nah, itu caranya. Jadi jangan umpati tarus, jangan. Nah, kemudian kita teruskan. Nang berdosa besar itu adalah makan harta riba. Makan harta riba. Rentenir. Jadi amunnya kita ada tagawi-gawi, nah kaini nah, rasa bahujung banyak, rasa untung banyak. Ya kalo bilanya mahutangi orang misalnya 1 juta, bayar tangah 2 juta. Itu riba. Jangan. Itu dosa besar. Nah, kalau Islam, agama kita mengajarkan ini adalah ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Disuruh untuk saling tolong menolong dalam kebaikan dan mengerjakan ketakwaan. Jadi sebenarnya orang nang berkeperluan bahajat misalnya lawan duit, kita itu tugasnya apa? Mun kada mahutangi, ya kalo mahutangi, mahutangi aja, manolongi. Nah, mahutangi ikam berapa parlu duit? Aku parlu 500 ribu. Nah, aku mahutangi ikam 500 ribu. Bayarnya pang kaya apa? Bayarnya 500 ribu jua. Nah, itu namanya adalah ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling tolong batolong, saling membantu. Nah, kalau orang itu perlu misalnya 500 ribu, nah, ikam 500 ribu kalau perlu, nah, cuma ikam hakun lah bayarnya dua setengah. Kan berapa waktunya nih? Sebulan. Nah, anu, sebulan tuh 250, berarti tujuh setengah ini kan bayar. Itu riba. Kada boleh. Jakanya kawa lagi menolong tuh baik kaya itu. Inya behutang 500, nah nyawa kena bayar dua setengah aja. Nah, itu. Ya kada kaya itu, rami aku. Takur bandar. Nah, ampih-ampih sudah ya kalau. Nah, kaya itu kalau ada. Nya bahari-bahari itu rami nah kaya ini nih, rami. Kenapa? Inya rasa bahujung. Rasa bahujung, rasa untung. Nang ini perlu jua, ya kalau kepepet. Handak kada diambil, kada beduit. Nah, ya kalau. Dan sebagainya. Nah, banyak lagi jar sidin. Atau maksiat batin yang tidak mudah diketahui dan dipelajari. Banyak lagi. Nah, jadi ada maksiat zahir, ada maksiat batin. Kena dijelaskan dalam kitab ini. Nah. Tiap-tiap pekerjaan yang dilarang pada agama wajib kita tinggalkan dengan niat. Nah, niatnya ada. Nah, niatnya ini akhlak ngarannya, kita beadab kita. Niatnya napa garang? Meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu niatnya adalah menjunjung dan mentaati hukum-hukum Tuhan. Nah, itu niatnya. Itu niatnya. Jadi niatnya itu bukan karena kita ini supan lawan makhluk, lawan manusia, kada. Atau supan atau kada menggawi gara-gara mungkin kita itu kadada kesempatan waktu lagi untuk menggawi itu, jangan jua. Kenapa kita meninggalkan larangan itu? Karena kita itu menjunjung dan mentaati hukum-hukum undang-undang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu niatnya. Kada menipu orang, kada menggawi riba, kada berzina, kada minum minuman keras, kada mencuri ampun orang, ya kah? Nah, semuanya itu niatnya meninggalkan itu adalah untuk semata-mata menjunjung hukum-hukum Allah, mentaati larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah bahwasanya meninggalkan maksiat itu lebih berat dan lebih payah daripada mengerjakan taat. Nah, jadi meninggalkan maksiat itu lebih ngalih daripada mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tiap-tiap pekerjaan maksiat itu adalah barang yang diingini oleh nafsu. Nah, bujur, ya kalau lah. Nafsu kita ini inya himung banar bilanya kita menggawi nang kada baik, nang kada bagus. Kecuali bagi orang yang telah kuat keimanannya dan telah bersih hatinya daripada sifat-sifat kecelaan. Oleh itu, pahala meninggalkan maksiat lebih besar daripada mengerjakan taat. Nah, ini. Nah, jadi kesimpulannya kayak ini, kita mengerjakan ibadah. Kita mengerja ibadah, mengerja suruhan Tuhan, itu taat zahir ngarannya. Ibadah kita kepada Allah, taat kita baik berarti takwa. Nah, kemudian kita meninggalkan maksiat nang zahir atau meninggalkan maksiat nang batin di dalam hati kita ini, itu lebih besar pahalanya daripada kita mengerja perintah taat nang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dosanya pun lebih besar di hati kita ini. Nah, bilanya kita nih menggawi apa ngarannya taat perintah Allah, sembahyang, ibadat, buat kebaikan lain sebagainya, tapi hati kita masih maksiat lagi, itu dosanya besar. Nah, jadi kedua-duanya ini mesti kita pelihara, kita jaga. Nah, perbuatan nang zahir daripada gawian-gawian nang maksiat nang zahir yang tadi. Kemudian maksiat batin, ya kata ini urusan hati kita, sifat-sifat nang kada baik di dalam hati kita. Nah, ini dijelaskan dalam kitab sini. Nah, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa nang kita sengaja atau yang tidak kita sengaja, dosa zahir, dosa nang di batin, mudah-mudahan dihapus, diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan mama abah kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala dosa dan kesalahannya, termasuk guru-guru kita, orang nang membimbing kita, mendidik kita selama ini. Mudah-mudahan mereka berataan, baik yang masih hidup atau sudah mendahului kita, mudah-mudahan berataan mendapat rahmat Allah dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mereka nang badahulu dari kita mendapat rahmat Allah, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lapangkan kuburnya, mudah-mudahan Allah berikan kebahagiaan mereka berataan. Mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman sempurna. Mudah-mudahan kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta ridho, ampun maaf dunia akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, bit ta'alimi bit ta'lim. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah, wat taubata wal maghfirah, wat taufiq wal hidayah, wal istiqamah, wa husnul khatimah. Allahumma akhtim lana bi khatimis sa'adah, waj'alna minal ladzina al husna wa ziyadah, bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di syafa'ah, wa ala alihi dzawi siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تبارك الله منكم.